маған Cleaner VK деген программа өте ұнады. Оны Play Market-тен алуға болады. Жалпы Cleaner VK деген не программа десеңіз, олар жалпы оны Кожахар Александр деген ресейдің программасы шығарды. 5 бағасын беруге болады, мен 5 бағасын бердім. Егер алтын жатсаңызды, міндетті түрде алыңыз. Жалпы Cleaner VK дейтін қандай мүмкіншіліктері бар, танысып кетейік бір-бірден. Жалпы оның мүмкіншіліктері көп. Логин VK, логин пароль кіресіз, разрешит басан, одан кейін міне өздерінің топтары бар. Міне басаңыз топтан бірде жазуға болады. Топқа жазылдым, поделитивке болады, түрлі конкурстар болады екен. Яғни ішіп тұрмайды программа, тек қана программа болып қана оны конкурс ұйымдастырады. Соны удалить все диалоги дейді. Бұл ақылы тұры да десеңіз сізге 390 теңгеге сатып алуға тура келеді. Оны банкомат арқылы төлейсіздер. Жалпы бағасы тұрады деген ойдан 390 теңгеге өте арзан десем болады. Келесі стена міне ең басты болса, стенада барлықлар өте болады. Старт деп бір-бірден отырмайсыздар. Сіз басып өгіріп отправить келді. Барлық кейбір пользователдердің, яғни кейбір жазушылардың сәттері көшуге болады. Удалить запись с количеством лайк меньше дейді, яғни лайк ең азынан бастап өшуге болады, ең көбіне өшуге болады. Өбір содержимое деген, яғни бір жазу жазып сол арқылы өшуге болады. Дата интервью дата арқылы өшуге болады. Қай күннен қай күнге дейін сондай қызық. Екінші сообщество барлығынан шығуға болады, тек білім жүремінің қолынан шықпаңыздар. Өтініш мерекерет группы ашық группаларда бар мен 74, одан кейін публичный 26, публичный публикалық группаларда барлығынан шықпа кеңсейтін, барлық группадан шықпа кеңсейтін болады. Сондай өте қайыр программасы, фотография көбіне болады, фотоны көп болады, жүйіп сондай жаушыларға арналған сен болады. Барлық құрылады болады. Мен өзіңіз жеке сақтаймын, өйткені сақталмаған құрылардан болса жеке өз фотоларыңды старт деп басамыз. Сөйтіп барлық құрылдар өзіңіз сақтаймын, яғни интернеттен құрылар сақтай кетсеңіз, өзіңізді оның өзіңізді болады. Аудиозаписінде барлық аудиозапсы атайтты, барлық музыкаларды өзіңізді сенаңыздан өшіру. Видеозаписи екі стенаңыздан барлық видеоларды өшіру. Друзья, мені деген қазақтар атпаймын. Сіз кімге подписчиктесіз, содан барлығынан бірден шығып кетуге болады. Ойын бағасы тұрарлық үйлерді 390 теңге. Жарнамаңыз өзгертілесіз. Бірнеке сәлесіз бүкіл подписчиктің барлығын алуға болады. Барлық друзьям подписчикін ақтыруға болады. Даблокирован болған адамдарды, яғни страницасын жауып тастаған адамдарды өшіруге болады. Неактивный замороженный, яғни біреу заблокирован болып қалса немесе удалить етіп қойған страницаларын өз досыңыздан өшіруге болады. Осы керек десем болады. Жалпы программа ыңғайлы. Настройкасына бір қайтып келейік. Настройкасында қазақша интерфейс бар, өте керемет. Баптаулар маған кішкене орысша ыңғайлы. Айып етпеңіздер, выйти деуге болады. Өз жеке страницаңызға шығуға болады. Окей, біліп жүремін каналына жазылыңыздар. Осы видеоға лайк басып қойыңыздар.